အဓိဋ္ဌာန် နှစ်ခါ ဆောင် ပေါင်းရှုံးလာတော့ပဲ ဒီဝဲက ကြောင်းနေတယ်။ Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai majaw, ndai magam bungli hpe lu galaw ga ai. Ndai kaw sa du dung lawm nga ai langai hkrai hpe, Chyoi pra ai Wenyi lam woi let, Madu Yesu Hkristu hte da ai lam amyu myu hpe atsam mari lu shakut na, Wenyi n-gun atsam jaw ya rit. Madu Yesu Hkristu htet da ai ga shaka hte seng ai lusha hpe hkam la yang mung, asak hkrung lam hta grau nna, Hkristan asak hkrung lam hta hkum hpan wa ni hte rai lu u ga, Wenyi n-gun atsam mung anhte hpe yu la shangun rit. Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 17. Hpyi na re. Kaning rai nme law, anhte law law wa rai nga ga timung, mukdawng langai sha rai nga ai hte, anhte yawng dai mukdawng langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. ค่ะ ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 17 นะคะ บอกว่า แม้เราเป็นบุคคลหลายคน แต่เนื่องจากมีขนมก้อนเดียว เราจึงเป็นร่างกายเดียว เพราะว่าเราทุกคนรับประทานขนมก้อนเดียวกัน Dai ni hkam la na gawng gaw, chyeju hte seng ai gawng re mung, anhte chye na ra ai. ถ้วยที่เราจะรับประทานด้วยกัน ถ้วยน้ำองุ่นนะคะ ที่เราจะรับด้วยกันนั้น เป็นการที่เราสำนึกถึงพระคุณด้วยใจโมทนา Dai ni tsun ai chyeju gaw, shawoi anhte Karai Kasang kaw na hkam la ai chyeju hta, grau na laklai shai ai chyeju re. แล้วก็พระคุณของพระเจ้านะคะ ที่พระองค์ประทานให้กับเรานี้ เป็นพระคุณที่พิเศษมากกว่าพระคุณทั่วๆไป Hpa baw chyeju nga jang, Karai Kasang a kasha ni tai lu na matu, ahkaw ahkang lam hpaw ya ai Karai Kasang kaw na shaman chyeju san san rai nga ai, Yesu a sai hta baw da ai ga shaka hte seng ai chyeju rai nga ai. พระคุณพิเศษที่ว่านี้นะคะ ก็คือโดยพระโลหิตของพระคริสต์ที่ได้ชำระความบาปของเรา แล้วก็ให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ Ndai Yesu a asai a majaw sha, asak wenyi lawt lu ai Karai Kasang a kasha ngu ai hpe masat hkam la lu ai ni anhte re. แล้วก็โดยพระโลหิตนี้เท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ได้เป็นบุตรของพระเจ้า Dai ni hkam la na muk mung, Hkristu Yesu a hkumhkrang hku na anhte makam masham hku Madu Yesu Hkristu hte kanawn mazum ai lam langai mi rai nga ai. แล้วก็ขนมปังที่เราจะรับด้วยกันนะคะ จากข้อพระคัมภีร์ที่ได้อ่านไปก็ได้บอกว่าการรับขนมปังนี้ได้สะท้อนถึงการที่เราเป็นกายเดียวกันของพระคริสต์ Shawoi sha ai madu masha law law hta, ndai gaw ahkyak dik re majaw, Yesu Hkristu sape ni alak ni akyu hpyi na jaw ai. โดยปกตินะคะ มหาสนิทนั้นเป็นอาหารมื้อพิเศษนะคะ ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงมีร่วมกับสาวกของพระองค์ Wenyi hte seng ai lusha re majaw, langai, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit sharin shaga ai lam hte kanawn mazum ai lam mung ndai kaw rawng ai. แล้วก็เนื่องจากอาหารนี้นะคะ เป็นการสะท้อนอาหารในฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราร่วมรับมหาสนิท เรากำลังพูดถึงความสนิทสนมของเราที่มีต่อพระวิญญาณ Langai mi gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu si hkam kau hpe, galoi mung n malap ai sha, chyeju dum nga na mung, ndai kaw lawm ai. แล้วก็ทุกครั้งที่เรารับมหาสนิทนะคะ เราระลึกถึงการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตายแทนเรา แล้วก็เรายังมีความสัมพันธ์ร่วมกับพระองค์เสมอ Dai majaw, Madu Yesu Hkristu ap kau hkrum na shana e, shi a sape ni hte shawoi na zawn shana shat sha nga ai ndai. ค่ะ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะ สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนนะคะ พระองค์ได้ใช้ช่วงเวลาที่พระองค์ร่วมรับประทานอาหารกับสาวกในค่ำคืนหนึ่ง Muk la nna chyeju shakawn akyu hpyi let, ndai muk la sha let, shi si hkam ai shaloi, hten za kau ai hkum hpe dum na matu, dai aten htet nna la sha shangun ai re. ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะให้สาวกรับขนมปังนี้นะคะ พระองค์ได้ให้สาวกระลึกถึงขนมปังนี้คือกายของพระองค์ที่จะถูกทำให้แตกออกนะคะ เพื่อจะช่วยเป็นค่าไถ่ให้กับคนเหล่านั้น Madu Yesu Hkristu bai du sa wa aten du hkra ndai galaw na hten ai. แล้วก็พระองค์ให้ทำสิ่งนี้นะคะ เป็นการระลึกถึงพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทำจนกว่าวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai nga sai ni gaw, galoi mung ndai ga shaka hte seng ai madu masha hpe hkam la nga na gaw, anhte Hkristan asak hkrung lam hta myit kaba rai nga ai. ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะ การที่เรารับมหาสนิท อย่างสม่ำเสมอ เป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งที่พระเยซูได้ทรงกำชับไว้ Chyeju dum ai myit masin hte mung dai hpe hkap la ra ai. แล้วก็ให้เรารับขนมปังนี้ทุกครั้งนะคะ ด้วยใจที่โมทนาพระคุณ Nkau mi gaw, Paska lusha hkap la ai, tinang a mara hpe myit dum na yawn ai ni nga ai. บางคนนะคะ ทุกครั้งที่รับมหาสนิทเนี่ย อาจจะมัวแต่เศร้าเสียใจอยู่กับความบาปของตนเอง Lachyum madung gaw, yubak lu timung, kasha tai lu ai hkang hkye hkrang la lu ai mung kabu na nhtoi re. แต่ว่าความหมายที่แท้จริงของมหาสนิทก็คือ ถึงแม้ว่าเราเองเป็นคนบาปที่มีความอ่อนแอนะคะ แต่ว่าเมื่อเรารับมหาสนิทนั้น เราระลึกถึงค่าไถ่ที่พระองค์ให้กับเรา แล้วก็ให้เราเป็นบุตรของพระองค์ Yesu Hkristu a akyu hpyi zawn ndai aten rai nga. ค่ะ แล้วก็อาจารย์จะนำเราอธิษฐานในเวลานี้นะคะ Hpan na Madu Karai Kasang e, shinggyim masha ni a lata la shut ai yubak hte, galoi mung shinggyim masha ni n hkum n tsup ai yubak mara ni lu ga ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit mauhpa gaw, mungkan ga de Madu Yesu Hkristu hpe dat dat nna, jahtum e si hkam ai hku nna, anhte hpe galai mari la let, Karai Kasang a kasha ni ngu ai tai lu na matu, wenyi asak hkye la ai lam hpe galaw sai. Dai aten e wudang kaw si hkam ai, shaloi hten za kau ai Madu Yesu Hkristu a hkum a shan hpe myit dum na matu, ndai muk hkam la na ga ai. Ndai muk hkam la ai ni langai hkrai gaw, Karai Kasang a hkum tsup ai, kabu gara ai, mauhpa chyeju hpe kalang bai myit yu nna, chyeju dum ai hte asak hkrung lam hta mung hkum tsup ai Karai Kasang hte rau sak hkrung lu u ga, ndai muk hpe hkap la shaloi, chyeju lawm ai lam she rai u ga, Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya anhte lu la ga ai muk gaw, Madu Yesu Hkristu wudang kaw si hkam ai shaloi, hten za kau ai shi a hkum hpe myit dum na matu rai nga ai. ขนมปังที่เรารับด้วยกันนะคะ เป็นการระลึกถึงพระกายของพระเยซูที่ได้ทรงยอมแตกสลายเพื่อเราบนไม้กางเขน Anhte a asak wenyi hpe hkye la sai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let akyu hpyi nna rau hkam la ga. ขอให้เรารับขนมปังนี้นะคะ ด้วยใจที่สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน Gawm hpe mung hpyi la nna chyeju shakawn ai nga hte maren, gawm a matu akyu hpyi na re. ค่ะ เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับน้ำองุ่นนะคะ Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu a chyeju hku nna wudang hta si hkam ai aten hpaw kau ai asai gaw, anhte a yubak mara hpe kashin kau lu ai asai rai nga ai. Ndai chyeju hpe galoi mung n malap kau na matu, Madu Yesu Hkristu a asai hta gaw da ai ga shaka hte seng ai ndai gawm hpe anhte hkam la yang, grau nna wenyi myi jahpaw nna, Karai Kasang a chyeju hpe mu lu let, asak hkrung lam hta myit ru myit yang n nga ai sha, Karai Kasang hte rau lam shagu hpe tam nga kau nna, chyeju hpring ai hku sak hkrung lu ai chyeju anhte yawng hpe shaman ya rit. Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi let ndai gawm hpe hkam la na ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. ใครที่ยังไม่ได้รับนะคะ ขอช่วยยกมือด้วยนะคะ Nanhte galoi mung, lu yang ngai hpe dum na matu ndai galaw mu, nga hte maren Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn let rau hkap la ga. ค่ะ ขอให้เรารับเหล้าองุ่นนี้นะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ แล้วก็สิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำในชีวิตของเรานะคะ Chyeju kaba sai, du na ra ai shata hta mung, hkum ra ra sa du na hpe saw shaga hku re. Karai Kasang a kasha ni tai wa lu na hkawm hkang hpe lam hpaw ya ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a mauhpa tsawra n-gaw n-goi shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a anhte hte kanawn mazum na, anhte hpe bausin ai, anhte hpe lam woi ai, anhte hpe awng dang shangun ai, kabu gara shangun ai, ngwi pyaw shangun ai, chyeju gaw dai ni nang wa man hta rau sha hpawng de nna nawku daw jau lawm nga ai, shayi shadang sha ni yawng a asak hkrung lam hte galaw nga ai magam bungli hta, Karai kaw na dai hkum tsup ai chyeju, htani htana prat dingsa, anhte hte rau nga nga u ga law. Amen.